Привет, дорогие друзья. Херей харах дьүһүн буду. Так, бүгүн былаана 17 сентября 2025 года. Бу күҥҥэ биһиги Алисалыын 2017 сыллаахха бастакытын көрсүбүппүт. Аҕыс сылынан тэр аан маҥнай көрсүбүппүт. Бастакы свидание буолбут. Ол иһин бүгүн бары бииргэ олоххо диэн ыҥырыахпын Доброе утро. Всем доброе утро. Бүгүн ону уонна элбэҕи гыныахтаахпыт да. Такая машина. Шее, бэлэмҥин да? Бэлэммин дивалис бары харыйыйын да. Вот он, ваше ко дню готово до дивни. Готово. Ча, ча, бистаай. Колос пэтээн бүгүн тохсус туҕаастык күнү быһа мэлдьи ырдыыр. Онно бүгүн cheat meal. На консультирование, на все что угодно, лишь бы все исправить. Кы. Что за? Что за... Ой, богиня. Богиня чего вот имеем? Ничего инде. Это ничего, не говорю богиня тогда. Богиня какого-то цвета, да? Или... Цвета, да. Серого цвета. Второстепенных персонаж. Бар, да. Онно билигин былааны биһиги короче бастакы хаартыскаларбытын үтүктүбүт диэн былаанныы таҥаннын да хас хааскан таллыбыт иди бес да бес хааскан таллыбыт уонна ол хаартыскаларбытын короче билигин төптөрө өссө видео түһэн көрүөхтээхпит диэн бу дьыллар хаартыскалар бу ваша первая фотка которую мы сделали вместе 30 октября 17 года онно бу самый один из лучших фото тэбистиннэ дьаһаныҥ манна акы билэҥҥин да Aşağıdakiler хосуна başlıyorsun tıkırdı bu. Bu. Оттахар марин кикаҕын. Ото маннык гына тыкырды көрөн дии. Ай, чэ, чэ. Ота хосунаам сыдаачтым. Жизнь потрепала. Кегень. Tiki-taka чок-чок, теки-буку чичипчак. Tiki-taka чок-чок, теки-буку чичипчак. Tiki-taka чок-чок, теки-буку чичипчак. Tiki-taka чол-чол, чобургастарылан. Прикинь, бу аҕыс сыл, аҕыс сыл анараа төрт бугун хэдьүдэн этэ буолар. Ким? Эн. Жила свою лучшую жизнь. Арка сүтэн буолар хайда дьээдьэлээх буолар итини. Э? Отайын хайдах сүшлэх буолар. Мин бастыгыйтым, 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 бастыгыйтым. Ресмин уруйдаата. Онтон уруйдаатым. Дьэ! У-у-у. Первый кусочек тебе. Мягкий. Ты ничего тут без лаха видарил. Ё-моё. Будем живы. Батта. Э, үс тыһыынча Кимнери балахта? Типа билигин туох буола турарын этэбит? Кто мы сейчас? Ага. Наши мечты, что мы оставляем в капсуле, послание себе в будущее. Тинда. Мы любим кушать тинда. Любим, что мы любим? Икки оҕолооххут буолуо. Флора, онно эн Флора дииммыта. Дечэ мин уолга аата кудум дии. Халы эй күрэхтэһэ төһө күрэхтэһэ Я күрэхтэспин поддержкалааллар. Ээ, күрэхтэһэлэр быһын биһэ күрэхтэһэлэр. Ана биир күрэхтэс күрэхтэс буолар. Короче, хоруйдубут. Бу онно буон. Ким буочары сүүйден онно. Письмо капсула времени ордут. Манна да. Онна пока бэйэбит дьэ дьэ буолла дьэ. Скажи, какая я была красотка. Ты здесь красотка. Короче, вся память здесь. Наших, наших переписок. Рук бичик баарын ыытыһар диэбэбит. Онтон биир кыыс көрөн сытар, мин ырыабын истэн үөрэр эһэ бу хайаабын стерва ньии. Что его? Саҥа сыл кэлэн иһэринэн кыыһырсын этиһэн бүтүөххэ диэн барда. Урут хаттаатына бул аҕыннахпына эн бутохторун хаттыырыт, хоруктарын хаттыырыт. Дорогой Борислав. Короче, бу тоҕо Висконтини де буллаан Алиса хаҥа дьылга туох сүрэхтээбит кошелек. Онно кошелек хаатын ыламмыт. О, кошелек аатын ыламмыт. Эй, хаҕан ыламмыт. Алисалыын химээстээхпин барта манна угар. Этин. Хомойун бүтүөххэ диэн. Башы, нар хомойу сылдьыбыт таайда. Всю жизнь этиһи Этиһи Ой, кури бу. Бу жестко бытта. Мое творение. Э, бу, э, бу флешка тухтай ырыа барды да. Мин бile десятого оҥоробута ону манна кырыкканы. Ону курдук өйбүн да. Бу шариктай с 19 марта. Подарок хойдан кэлбитэ. 8 марта акаастаабыт кэлбитэ. Бу жестко бытта. Тоох хаччыйым гымыды доллар. Яндекс, включи песню на пароходы. Пароход. Включи песню, которая поется вот так. Я с тобой спорить не хочу. Он на ванна угар буолбут короче. Манылахтах. 10 лет. Ремонт тыһайа маннык маннык олоробут. Hey ha hey ha. Хедера хедера. Хером хера. А, нигылыбыт ырыалагыллыбыппатах та бүтэрэ. Нигылыбыт. Хером хером. Май согревай наши души. Хером Гармония и чистая сила. Ты мне подарила два мира. На закате сквозь туман Выбежим от суеты. Экспакиан тасту турбаты. Время поджимает, но, но, а тут, короче, бу семейный браник буларна. Ылыахпытын сөп постельное белье, ылыахпытын сөп массажный пистолет, либо кофе, кофемашина эбэтэр кофеварка. Короче, массажка кэллибит, Мацури зданиетыгар. Отсюда можно зашли. Да. Биир киһиттэн икки тыһыынча икки мөһөөх, биир час плюс банката. Икки тыһыынча икки мөһөөх диэтин диэн. Ыт. Икки тыһыынча икки мөһөөх диэтин миэхэ. Икки аҥаар үлэспэппин мин. Тоҕо иккиэн көрбүппэт да Борис Оо, эн көрбүтүн да Лиза. Борис иккиэн көрсөппүппэт да манна. Эн көрбүтүн. диэн, эппитин диэн. Я жду ваших извинений. Простите, как это куда? Тахтин, тахтин. До трусов раздевайтесь. До трусов тебе? Один еще, еще трусов капитан мне. А, не, не. Дальше куда? Дальше сейчас едем в новый ресторан. Ким не Тортуга. Тортуга диэн. Кантри стейк аспытыгы. Сейчас покушаем. Оцениваем вкус. Че я? Şeyde. Угу, чё? Есть. Ну, жестко бахсыдахты аша. Утина магарем бэйну коинен элбэҕэ Бэйну коинен? Так, утиная магры диэн үһү. Это кус. Онна миэнэ сибиннэ. С днем встречи. 8 лет назад ты встретила самого лучшего мужчину в твоей жизни. Ты согласна с этим утверждением? Конечно, согласна. Если да, то дай мне свое утиное магры. Что это? Без семени хабили. Что реально? Алиса, хабинняга аллергиялаах. Онна хайда миин кытылар олар. Чего ты помнился? Что да? Давай. Приятного аппетита. Мой вердикт 9 из 10. Снимаю 1 балл за тирамису, потому что он дорогой и маленький по размеру. Сейчас куда? Сейчас в магазины. У нас остается 40 минут. Поехали. Он набирает быванный подарок лут. Это массажный. Мама только любит. Аны ким эрэ ылан баран ханна эрэ гынан гыммыта Юля диэн ааттаах кыыс. Кытарар инди көрүөн Чего ты так? Ливан табарбаҕан маннык гынар Күскаланар тиийбэт да. Тебе мене буччина мен улахан элбэх баай. Күтүк күтүк кис ата скромненький. Ото кытчык элбэх баалатты. Бу дии. Көрүй бу уруһуйу. Чэ уонна биһиги ленивый ужин оҥорон эбит. Би бугердаахпыт, икки штука пиццалаахпыт, чипсылаахпыт, милка. Бахалеппытын иэхпит если чё. Онно мороженое заявить дии. Бу Кытынча уон аҕыс почти уһатты халлаах киинэ көрдөр эбит. Оччотооҕу киинэ көрдөр эбит. Чэ, с годовщиной тебя поздравляю, женушка моя. Это с годовщиной, это не официальная годовщина, да, это просто это день, который мы встретили вместе. Мы всегда отмечаем эту дату. Если хасаралааты был предложение был. Ага. Хасарахаллааты день русский будет. Хүрбилах. Ха? Хүрбибидда. Хүрбибида. Чөй тыл бол.